Díhuit agus fáilte go dtí an rang Gaeilge. Seo Bileog Oibre don ord levéil agus banan sé leis an tIdirlíon. Agus tá písa beag YouTube freisin. Sa ceacht seo tá trí ceacht. Ceacht a hain, ceacht a dó agus ceacht a trí. Okay? Ceacht a hain is leibhiiscint atá ann agus tá ceistena an sin le freigart. So tá fear na breigach, hengad is sé, agus tá ceistena agus scríbhí tú na freigraí an sin. Okay? Now, tá a lán folklór nua an seo, so tá cad go tosú le ceacht a dó más míon leat, if you would like. Okay? So scríomh an Gaeilge agus an béarla I Google the chopléir. Cearcolóir. So the internet, cén Gaeilge atá ar sin, growing exponentially. Okay? So tá a lán folklór nua an seo. Okay. So lei é seo, tá an tIdirlíon ag fás as cuimse ar fud na crinne, agus ní stoppi an fás sin go lua. So fécinn sin an tIdirlíon ag fás as cuimse, agus tá an aimsir áisteach an sin freisin ní stoppi. It will not stop. What will not stop? An fás sin. An fás. So tá lán folklór nua an seo. Okay? So Iver hain, ceistena an seo, tá fás an tIdirlíon ag stoppe. An bhfuil sé ag stoppe? Fécinn seo? Ní stoppi an fás sin. This growth will not stop. Okay? So sin breigach. Lan raig dtína ceistena. Cén céitadán den dahan a bhí ar líne sa bhliain dhá mhíle. So cad is bíle céitadán. Okay, céitadán. Think of céad. Céad is 100. Okay, so what's 100 out of 100? Percentage. Okay, so what percentage? Then down of the world a bhí ar líne sa bhliain dhá mhíle, who were online in that year. Okay, Cearcolóir. Now, okay. Now, ceacht dó. Tá lista de fiche focail an sin. Scríomh an Gaeilge agus an béarla is teach I do chopléir. Cearcolóir. Inis, iontach. So, iver 3, táid ag fécint ar YouTube. Okay, so iver hain ober ar líne. Fai amach. Find out an de dír is mó úsáideann an tIdirlíon ar down. The 10 countries that use the internet the most in the world. Agus fai amach cén céitadán fás a tháinig ar úsáid an tIdirlíon sna tíortha sin ón mbliain dhá mhíle. Okay, so the biggest growth since the year 2000. Okay, so sin písa a hain agus písa dó YouTube ceol ar líne. So just couple of ceist faoi sin agus by ceacht cainte le déanamh ar seo. So an iver bí a caint agus bí ag scríomh, okay? Agus an sin déine tú clips beag ar seo. Okay, leis na freigraí. So iver hain an bhécinn tú ar YouTube gomininic. Cad a cheapan tú faoi YouTube? What do you think of it? An daithníonn sé leat? An brá leat é? No, an miste leat, do you mind? An éistan tú le ceol ar líne? Cén grúpa ceol is fear leat? An bhfuil siomh tIdirlíon acu? Do they have a website? Cad atá ar an siomh? An maith leat an siomh cén fáil. Okay? So, sin na ceistena. Now, seo sample. Here's an example. Seo sample, okay? The clips. Here, clips might sound like this. Díos maragait is Misha Adam. Féicim ar YouTube gach ile lá. Féicim ó YouTube de nuair inaig an lei. 10 times a day. Cad a cheapan tú for YouTube. Is
Brálam YouTube agus táim gafa le YouTube. Addicted, gafa, Gafa, le YouTube. An éistin tú le ceol ar líne. Éistim le ceol ar líne ar YouTube agus uaireanta éistim le ceol ar Spotify. Cén grúpa ceol is fear leat. Is brálam a lán ceoltóirí agus grúpi ceol ach is iad YouTube ar YouTube an grúpa ceol is fear leom. Is brálam YouTube agus éistim leo gachlá. An bhfuil tIdirlíon acu, tá tIdirlíon acu, cad tá ar an siomh, tá an pictúir agus rudí eile ar an siomh, an maithleat an siomh, cén fá, is brálam an siomh, taithníonn sé go mór lom. Okay? And sin an clips. You don't have to include the questions, okay? So just the answers, okay? So try and get it, couple of sentences for each one, okay? So listen back, éist aríis le sin, okay? Agus scríb síos couple of sampla. Okay? Sin go híntoch, can I leat,